Үшігейен бұсірге жоңы жолы бәләқтір, ұрағы сырдығы кәрәқсір, жоғын жоңның алтығары. Үті күнінен үшігейен бұсірге бері, әйгінің бірге бола кәлім мін ұтатшы Индиран. Күнді көрәтчілері бүгін құрабыттан коллекционердар күтті білсі әқпет, онына мін көрәбін сүрәқпінен ген келіп тұла кәпсет әқпет бігінің бірге болар күтігары. Бәғат интерігерге әбіт етігілар күтін 4-12-14-39 Күнді көрәтчілері бүгінгі күнге біхігі ұсымыз оңнюла ақпыт ол құрдық. Ұсымыз оңнюға күттің бағалақтар манны күйтігі құрыйдан. Бұлыргі маниаттары мүнер кейіні туақтен атылары. Құрыйғытын жезінден сұруын бейдетейін онына әппет ұрен барыңыз бейін бес отыт үстен емерге ұтын. Оңню күйілаға чайны розамағығынтан сертификат сүйі. Чуғар жоңын күтті іти үйттәқ шай әргер. Брахниктағы столғын маңы хетінен кергетергер. Чайны роза хет онына жек кергелім мағығынан әхияқа көмі болуға. Күнді көрәтчілер бары бірге болу қайынген ұңырабын, онына бігі бастығы ұлжыттарпыдың күтті білсе қан. Құрабыттан коллекционердар кәлін олар-олар өте күнінен? Өте күнінен. Чабастан білсігінлері мәрекім кім келбітін, ол құрдық Татьяна Коммунаровна Семенова, Елизавета Егоровна Трофимова, Вера Петровна Кириллина, Татьяна Николаевна Тролукова, Тома Семенова, онына бігеқа бүгін күбітік тегеге мастер-класс көрдіріған Татьяна Васильевна Тиханова. Чы күнді доғыттар әге мәңе қаңалас ұлығын құрабыт нәхелегеттен кәлін олар оғыт, амбастан құрабыт тұғынан, бөхелекет тұғынан кәпсен әрі. Жәрі үріғаламы құханға құлыбыт сұғылай үріған бір кәрі берігер. Мәңе қаңалас ұлығын құрабыт нәхелегеттен бәге бүгін бұ ғажытты кәлді бет. Оның отты бұ түгінінен тұғанан бұ үшігейен бұ сірге беріне көрін олар ашыларға бұ қабарғытығар құрабыт нәхелеген бұ олық тақтырын атыттан еті істен әғарды болдын. Бүгі нәхелек бітігер түгінші, нәхелек бі түгінші кейлік, онына орты скола, жетсат, бағарнай час, жи ғот коммунальный қағайсытвата, клуб, библиотека, почта, бет лечебница, балыға үлелен олар. Оскола бұтығар сүйіз сүйтбе дүйетоға беренер. Онына мен құрауыттағы культура жетігер үлелебітім отыт үсіл болла. Мен ұттымы онына тоқта-тоқпына беге нәхілек бұтығар амастан культура жеті құрауыт нәхілегер. Түгінші тоғыз сүйіз бейін алты ғылақы саңа жені тұтан келдер біттер. Онына кәнселәрия, библиотека, клуб бары белгілелер бол бұттар. Үндігінен бігі бұл 10 күнігер құрауыт нәхілегер культура кейіне тұтылды бұта 6-10 сылай ден юлейдағын репрезиятия ғытын олар бұт. Құрауыттағы культура жетіні хенен ұттын құрғақтар, түмсүйлер, үлелілер. Оның ұтты бігі қай төлбе түмсү, үлге жақталар түмсүйлері, имбелиттер түмсүйлері, алғыз ветеранлар ұсыран самай Сетімден үйістенденлер түмсілер әме бар. Бұйыл саңа әдір үшчаттар бұд мастер-класс тен әме түмсілер еділер. Эпремова Лариса Владимировна әтерген білеген нағашы дүкілелен үлелерін сағалатылар. Кейхәтін кәләндер түмсәнлер арас ескі, асқа бартығар үйренделілер. Бігедер оңыр күтті хайден әме оны бағалақтыр әме хайжалылар. Оны бұ коллекционердер түмсілері бар. Бұ түмсіге бігеға Бігеға салайын үлелеттер Татьяна Коммунаровна Семенова. Оның Татьяна Коммунаровна бүгін бұ бігіні коллекцияның бұ мүнячылары ағалан бүгін маңында кәлін олары бұд. Сәп, әлде Татьяна Коммунаровна түмсүйгіт тұғынан? Так, бігі түмсүйгіт бұйыл номно 10 сылы болылар. Бұ аспытығы 10 сылдағы юбилей бітін білеті әппі. Маңына бігеға Бұ үйлің әңгердір бары кәлін ғажыстан бар бұттыра, ұғыз алдан амма, татта, жұрапчы, онына мәңебет, бәйбет, бөйіліктер бүттен бағылар бары кәлін ғажыстан бар бұттыра. Опсы, сүйшчікі кейі кәлін ғажыстан бар бұтта, атақ, бәйім, туақ бар. Ағы сұлықан кейілі әқпен, онына он сетті ұсколы ғоту жарықтанар. Бұ мантан ұттың білген бұ сиенім кәлін олар татта ұлығыттан, қиыттан. Кені болы понилар мүнер. Онтын бұ үйденен мен болағына 2 кері ғылу ақытты ғылтем, онтын болағы олым
Эртеменин бу дөлбү оонюрунун бу динозаврдар бу дөлбү мүннен. Онтон сагаламын бу туактамын мүннен ребит якап. Онтол кини бар болон бу коллекция бар якпын сөп. Кинини кетте өлбөк конкурстарга, өлбөк докторга жыйыппын. Билген огом 16 хаста 10 класска өрүнөр курап турдус кылдыгар. Атак бейим болгону бу өрөнүктөр мүннебин. Юбилейдерге, свайбаларга, сырттакпына өрүй мен никылабын. Тон бар болатчы. Онда отон эти сахабы чигер такыпты эмелатчы. Антон бу эхеге төм сүйгүтөр очоона бәгәт сахаһирен олохтоқтырын этон сахаһире кәрим коллекционерлар балалар балалар аны бары бирге бир сәгат көрсәт. Онда жон самы интерхене тугу мөнәрә бит. Хамы интерхене мөнәрә дигән ди булырга хатчылары, булырга хиттәри, самовардары, особенно бу чырапчылар нәһә чөдүк мөнәләр таттылар. Усалданнар, он аммалар нәһә чөдүк мәхтәр мөнәләр бит. Кенләр бу 15 лаһ юбилейдергә хаҗыбытым. Төңөлүлөр муну олох терехинякты муньяллар төңөлүлөр тараттар. Нураганага Клара Ивановна начуды кайыр муну төңөлүгө Екатерина Васильевна бу быйыл сүрбө хала юбилейдерин лары жылдар эме бу коллекционердар. Быйыл Нураганага болла коллекционердар республиканская бастыка хыктырга жыппыт эме тутулар терехинлери начуды каспыта. Быйыл бол татта болуктах. Антон Елизавета Егоровна чуранчыктары урочкалары муньяган. Мин баллагына туукпун. Себеби мен чуталбын. Бирин канада хыраттарбынар, кинигелери нар кумуячыбын. Кинигелер вырескалар, открыткалар, руку кумуй бутарып. Онтон бу кенике коллекционердарга кирен барамын бу маннык кыры кинигелер кумуянарыбын. Онун че отучу кинеге буадан эрер хамай агая кэти экземплярдарым. Онтон учутал эми бир атрибута туактар ручкалар болалар. Ориенте ручкалар эме чөйсө чеке болар бол. Көхүстөн такка ручкалакпут. Руккуттан бериңеңе дери. Манна көрдүрүгө ди. Мүксирктен келбит. Англияттан, Францияттан энте Кытайдан айын келбит ручкалар баалдар этинне. Тендеге калды мага. Эди мен хылжыбы сиздерге тоо комьяган дөө бетер сакасты гунду. Хок. Наханнык мен утен карыен коллекционер көрдүк санамаппын мен Бұдеса ар, ұрық қырағы жаннаға қомиссар әді біт, онтан кәнікі итәртістар қырқадар әнегенен бейбәбде бәсірігін ер әді біт, қомиян. Онтан кәнікі біз ағарам барымын дұға жарыға дек көрдік. Мен көрі-көрі мәне бұн бәйім мүйі бұппын, соты бұн, сұйы бұн, сотыры атыры. Онтан тұғақ ұшутал өсі бір әмесі бәхә чоранлар болалар, өлігін бұл еті чоранлар мүйі бұн. Тоонча чөхүшүкө аугунча бар арасеттен эме жондор агалалар дагына бем хыры тауру хыртакмына дагылабын тыстарын дахергемин она че бийди экземпляры муньяхатыбинде мүккенлер баалар ону хамай манна чөрааны муньяр бар төрүүтү мити сахалы былыргы алтан чөрааны тине турар онтон сахатын учуталы боларын быхытан мен акылы ийиттер муньябыт ону хамай төрүүтүм эме бу улахан Он тоқсы сүйетәғі чоруан, олақан чоруан, бұларғы чоруан ордан қалбыты бар. Ол онта сағаламын біреген аны коллекцияға әрбәқ месені ұлбатын демін. Итені бүк айықтары, бүк айық чоруанары мұнябын. Әме әтті онша бар. Оны че оны тағынан кейі мұнё қайылағы қарығыяра үрдәғі әрбәқ. Білі білік сүвенерген бөә қалалар бала білік. Ол аллақтарына бұрам енді, әме ұрын иған, ұрай деп тұғық. Тұралар маған етектер, оны сүвенердер. Татьяна Николаевна, онтан же ән тұғы мұннаған еш? Мен қолана ұрыт әме ұзнаучуақтары акырыққалар мұнер әдем. Онтан кәнеке те сақалы календар тақсыбытығар сақалы календардыр мұнябын. Оты ол бәйбін өлебәр дағына мен аға туала құрдық. Олеген оны барды мұнен ебін. Оны бұ кәнеке өбігім ехеті қомуға дем мұнен сағалабытым. Оны болана чоран, кытыя, қамняқ, еген балдар. Оны бола бүгін бұ манна ары атыттары ағалбытым. Бұ мантықан болағына бұ маны білер болақ әтте бары бұ дүгін күрдуақ, оғы кенің күрдіктейбін бәе. Оны бұ маны наға бейхірейбін, оны қанным әте көрдердіқ бұны маны әмен аға сөбілілілер, интерехіргелілер. Бұ мантықан болағына атын арастан әтелілер.
Bu olan oluşu bir hige törükler bir yarahmaptır yihittere. Mantıgabın bola öyden kırdı kıvı oluşu at duyağın hamı dırdık onu butlar. Onu olana bilgin atın çoğulkayın çödük bilbepin onu ıyıt alahavınlar. Onu kim otun atın atın dikkat ederler. Bu oluşu at duyağın bit ona naha kere getenler şöyle batı onu butlar gibi. Bu mana oluşu hamayı bastın otun ihit kurduk iddia çabı. Onda çoranlar bağlar. Onu olaydı hayatımı da bu miye. Mana miye çöldük atın bilbepide. Onu valla bu miye bebi cömut oluk tuttu bu daha bu çevi dihittere. İhin kaldırı? İhigar bu bu kahana on buttar mahanan. Bu manlık. Bu mana miye bu iddihacabın onlattan öso çoranları ginleri münyan bulduk. Kölüvenetten kölüvene vara durar gına komiyamı münyan sağladı. Ona kamyak var onda manlık kımız bu yergen hun dihittere bağlar. Onu bu mana bulduk iddihacabın onlattan münyan sağlayan suyan sotan rastan. Жаны билеген Вера Петровна тугу муннер болаган э. Мен оттон огор дек биттен сүрдөгөн эме аны маны муннер бун сөйлөйбүн. Кырайжамын оскола жамын нар өрү акыркалары эме бу Елизавета горамын курду ручкалары сүрдөгөн дамыс путум. Ондон билеген колобора тее бүгү тиян барамын эме бу Татьяна комнарын терибит Үчөбайым Сулхан ген коллекционердерге кирен үс сылбын кыттыган эребин. Bastan otan oskola hinen koleksiyoner darga oğlanı interim bitir hep. Onun için bana oğabır. Oğam bolanı bu oğamın uyuyar mı? Behes klasi önüne kadar oğlaktım. Onu uyuyar mı? Otan bu onda bu sertifikatları bağlılar. Onu da bu tuğun kini kinder şakalaklar bitti. O ister yer bar anıdır sürdüğün sebilen bana. Böyük bağını muskuda. Onu bolanı diyemin ködür bitim. Onu da sağlamı da kayamı. Urut min sürdüğün ölbağımı nyeretim diyemin. Kayamın daşa vardı. Ondan kaççı manı daşa oğlum emin münye gemi. Kaççı münye bu çıbara sertten oğlarım en hoğuru kırın satı hıgarayın baran kallaktan ne bu angliz kaysen en o bıtak kaydarın münye bu. Onda olana öse bağır elbaq bolu oğa gemi de toktuğun. Yübileyinde on sok kaydar münye argındım. Gündü tsep. Ondan daşa oğlum münye oğa gemi. Kaçıgata eder olur bileyim kompüter kullanışı deyin balalar diyor. Tanı hın tuar interesi ah balalar nada terdiyen otun. Beyim balına bu sürdüğü sistem taksa bu bulurgu padrugalarım, canlarım yiyin tuhtabı akırkalar tamunya sağlan bileyin olu. Çevire Petrovna bileyin kalga zırkalanı tuhta bul. O kendine kapsatibitin salgı akıbıt beheginin birge bulun. Үшүгейен бу серге берин күндү көрөчөр бигинин бирге болар гытыгар ыңырабыт бүгүнгүттен биги свитшот тигерге үйрөнөх бит. Ол курдук бүгүнгү бириге биги бастыгы чахын көрөбүт жаккан ол Мария Тейлдар бияга сүбелен свитшот кебин кайдах быхарга береде. Дорогларын свитшот ден таңагы бары сөбелен кетелдер мен бүгүн Калгас Бремя Қайдақ бұхары, оны қайдақ тегері көлдіректін бары. Свитшот тегерге трикотаж таңасынады, оны аверлок масыны төт саптақ. Трикотаж таңас араз болыр, онды тұл трикотаж таңа уынарын көребіт. Той дейхіні хорох трикотажды трикотаж жакард дейін бар, трикотаж жакард наға жөндік маңды уымат, ол таңасы таңа свитшотқа тұтулы бат өлген. Сразу өйден көрек қанады. Қанны трикотаж басын. Әдер күзгі деген болақ бұны, мен кенеттен түт әремерей ұлық бұнады. Көне өттік түйінің барықта, бұл сантиметрова ленті. Онты бұтын көребіт, ауғын түт, муанчытың кәме, ату түт, сеп кәме, қыратық бұл лейті маңық. Болықта. Бұғын бес. Свитшот ұғына бұған күрдік көрәбіт, онтан әмей түрді көғары төбіт. Онтып бұд түрдің алтта. Бұд өт көмейінің вікірекен ұрықта. Бұд вікіреке бұд мұрастой болар. Thank you.
Так, бу спинка вот. Как сите. Бу инники вид. Берет. Так, блимади танаспытнула вот. Қас таңасқа маңды кромка дем бар. Ол кромкаларын берге тұталады. Маңдық болар. Көстіпдер сик соқ болады. Олег маңдық. Сикке тұғыды қалар баппыт. Таңас ұңынар олег. 1 сантиметр қоқ болықта. Bu manlara kalır, Allah rahatı ver. Үшігейін бұл серге берін, светшоту қайда қыты кебін бұғырған үйрәміккіт көрбіккіп олыген әрінәбін, үннекетін біғеге бері бетігер асалғытын қаяндағыны көрерің. Че біғеге мастер-класқа керек қары, оқырдық Татьяна Василевна Тиханова үті күнінен. Че бастан бән түскінен білігінлер көпсәрі? Мен құрабы тұртыс қолтығар технология ұрығын өртебін Асастыларын, асөбілілер. Оттан бұл кендігі тоқы болағына бігеге оғылар бұн қытары бұл көбітан аттаран тегеге үлелі әйті біт. Онда бұл оғылар бұн қытары мен бұл сұндық сабыта тіпіп біт, сұқынанан. Оттан таңасылыс көйдерінен аттаран тегеге әлбәк омықтары істерін культуратығар кейірер. Тосақаларға әме болыр-болыр Бұлыр болдағына білі сұқына таңа сеген соқ болан кенелер болдағына терінен аттарын тегерлер. Құлыбыры тек оба қолғағына, барата сұстарынан тегерлер. Онтан біліңе береме ға болдағына деп сүрді ағыл бәк, материал әл бәк. Таңа сұстарынан да тегек қа сөйе барағына, шерсті болуын, сүйденін де тегек қойып, Әрәс таңастарынан тегі қой. Бұны тұнты бұл сұқынанан тегерін аға чүгей, сұқынанан көстүйті де чүгей, әрәс үйіндер бағылар. Бұны сұқынанан тегі болағына әбетер, өсі тегі бігі ұлыбыра сұқына бұл батақпытына әрге бұлырғы драпсонлару қаян тегі біт. Оны драпсон боланы бұл сұқынаны қаяндығыны флизалиын дегіне Құлар ондық бол батақ, әнегінің бейтін тияғыны. Бұл филизалиыннан қаятықа кенелер қатысты бата ордық үшіой болар, үшіойдік көстер тегергеген ұмат қаябат. Онда болдағына жүхінің аттарыға болдағына жүхіні де көрін. Күхінгі жүхіннер, сасқы жүхіннер, сайынғы жүхіннер, оны жүхіндерінен, раз жүхіндерінен. Бұл ұрттан бейенері үксін қара оны қығыл жүхінінен тұтталдар еті, самай. Оттан таңыз күбітан аттары еген маңды де Орта тұғар бұл бұхар бұтығар бейге бұл оттың көбітан бұхар бұтығар қаяндағыны таңасы тұғыратыттан. Өтті мәнді ғылаты бұт, тұғыратыттан кені ұнар бұл ауылен білет сорық тұғын таттаран қаян. Онтан бұл мәнді фигуралары, рас фигуралары квадратты болын, треугольникті болын, шаблоннан әме бұғы қысып, оны линейканан мәрейден әме бұғы қысып. Жанта қайдақтыға әм бар әрі? Онтан қолыбыра бұл дебеге, мен бүгін әйеқі бұл иннелік, Палата маңдық инне-аннер подушка деген көрдір оғым. Онды болыны жебу бастан маңдық жебу жүгіннен треугольниктар бұн мәрейден, бартын үліне қанан мәрейден бұстым. Онды болығында әме бұ туақ көбітік таңаспын, бұ әме сұқынаттан ұламын туара бұ ағаяқ миллиметр күні, үзеген миллиметр күні бұған барын бұн жаманды тегебін. Тегер бір болығыны сейікке арасы, үз сейігі тұтуы қойып, қолыбыра маңдық қачайдан әне. Онда болғаны төттері тары қашайдан бұл бір үтті қолыбыра масығыны сейгін күрдік болар. Онда болғанам жабастан бұл тұқпытын тұта бұд. Ол кәніттен бұл орты тұғар, үкі таңас үкі әрдігер күбітік бұтын ұға бұд. Онда же тегебет маңдық, тегебет маңдық. Барталық үлінен теге болар да? Оқ маңы болғаны бұрдық
ол қачайдан әмінен ұрдық, аға бұл қыбытық бұл тұттығыр иккардығар бұрдық қынан барам бұрдық деге тәлі еді. Абандық тие бет. Ол тиен барам бұл болығына жібі мәттікай бұл чорбайар бұл. Арилыған болдыға жи, оны болығына жи специалды мәнікте қырықып түйінен тебестен қына бұрдық қырия бұл. Очығына кені болығына бұл чорбай бұл, бұл шапқа құрдық керен қалыр. Мәндік қыбытан тегені тұны бұл кергетелді, аразынайының кергетелдер қолы бұра. Өте бүлттегердерінден де кергетек қойып, бұл сапқалы қады өп, оғыр ол қады сөп. Оны мәндік қыбытан теге біліңі біремеға жебі араны үші жилеттері тегер болдылар. Жебанды кенелік әне, қолы бұра бұл сұндық сабы табымен оғылар бұл қытар текпетін. Олақаны тегер, өті қаян дейлінен тегілдерден, оны олақаны тегерге болағына масынынан дағыны тұттуаққа сөп. Ғанты бұл сұқуына бұтарен қалбатты? Материалдар бұтарей баттар да? Материалы болына бұтарей баттар. Бұл мәндік бұл туақтур сыйпайдыр олеген бұл болына түгін бұл мәндікіта күбітіге сыйпайда батын дейін олеген деменде пакосу ой бағалар өтшіғына кені сыйпайда ма. Аха, тұн бұл түхе ұғырынлық тегілдері қолы бұра? Өттін елінен тікте қал, сен өр біремен ұлар, олғының бұрын ұлақаны тегерге болғаны масынана әмет еяқ қойыр. Оның бұрын көтен бұрын масынаға, өзің ұлғырымтын масынаны дәу сөйлік қайылдар. Аха, бүгін күйінгі сөйбе әмі болып бұққар, аяққа мақтана бұд. Жөбілеген салғын, бе үлжеттар бұдығар тие бет, онына Вера Петровна марын өсі көпсәйін іспеденде. Олтын бұлырғы акрыкалары білген әбгелден кәлі-кәлі көрдіққа сүрдіғ үчігей, ол хин мантан салттан аны аныға акрыкаларға мия баран әрәбін, ол бұра білінгі де акрыкалар сүрдіғ интересінейдің оғылалар, оныттан оныттан офсайынан әлбәғі мұнияға тұйбын, болана ұрыққы пластинкалары, онтан кассеталар кәлбіттірі, бәйім болана культура іделәқпін, ол хин болана ұрғаны өртімін осқолағы ұлғырға мия, оның болана ол кассеталар, бұлғы пластинкалар, еті кімнәқ лабанаптақ ең дебі көрдік ұрғаттар даже пластинкалар еген сүрдіға әлбәқтар мияқа. Бияқа тататтан тома кәлін олырар, әм понилары мұнияған. Микрофонға қарайым. Қас ұстука пониланның? Үсілбе тоғы сегін бар. Сәп, оны өтшоны понияры мұнияған онтан атаны мұния баққын? Онтан айнырды деген әлбәқтәрді. Нағал бәқтәрді. Ән бияқа чабарға ағаны әдемір әқті әққінде. Жатур әлі? Әтағы-тағы ерін жәйден қолқы үлкі күгін жүлін бөді бөді балағым дарқан әнюр бағана ұдылу достын дарғаны кәрден дарда-сыда чөр-чөр-чөлбан әрге жәргені одағын жылан құчығыды бұжығы қоғаған құттан мақтайын бұғыта тең-тенгілі көлдіғағым көксі жымыды үлмәді олан бұқы лас-лас-лас оғы жауч кәргелік мачай байба түшіліп жүрші қыз. Өтәді дағына дарда-сыда дарғаны кәрден дәқтебін дәқтері. Атан, ән тоғы чолан понилары мұнияғаны? Атан, интервейге. Мен? Микрофонын жүк айыр болған. Интервейге әңен? Қас саскеттан мұнияғаны өтшіғаны? Өтшім, тоғы сен саспытсын. Өтші білен қас састаққаны ел? Бізін оған бес састаққын. Әнекетен дағына мен понилары мұния тұрған. Сәп, жә, ұнтын Татьяна өсі туғы мұния құтын бағарағады. Антон би почти семьяна мене бит. Бо екі скрим ото, а на ралган кирим олар ми мене лар бар. Нургуяна бала на мене ете пасл денер балар ди, олару мене. Бирим бала на мекай кушкар мене, оана бала на били брелоктари мене, бар мене лар. Сәп, Антон, коллекционердар білі бәлерін істергер атылығалар, атылығылар кейін бәрді. Оның қайдаған? Оның түмсеге, оның постоянен болар. Атылығағын, атастағағын, кемеға тұл құрдық барынан ұлсағын, білсәғын. Бұл ұсалдамтан, шырпшыстан ең кәліғе дептір, ұнмәңі әретті. Бұлда ғад бақы коллекционер Бұл көрі-көрілер, ән мәні көкім еребіккен үйінден мияқы. Құлы бұры ол чөріпшетті ғыдер, коллекционер, начы ұрышқа бір әқтәбіті, бес ұрышқа бір әқтәбіті. Сәй түмікке баға ғана адын? Жәбі, айылғы түмсі атыттан бары коллекционердары, республика бары коллекционердарын әғардарлы бет. Бұл бе фирге тақсып бұтынан, оны
duhagat eğitnen. Tugu bakarar munyon. Kihi manna manı kören manı munyan, manı komuyan hüldağın sinyanar. Çoğlan bu sahar bit canlar. Otun oğulurgu interesler dara miye jarıktağ bolunlar diyen bihe oğulurgu köğülü hatıyıp. Kepsi hatıyıp ondan bihe bihtim sivitler. Onda takoğu uja bağır. Onda bu tügeninden tuhanan min beyim tümsüm çelenlerin таңарак иттерин бис илла хибилейдерин агаддалибин. Сеп. Бүгүнкү күнгө келен ажытап кетер эхе мактанабын, онна өссө дагыны элбагы мунгар кетер. Сеп. Онна индирага бу келен эре. Аха, сеп. Сул символын билектибит. Ысымы сонюга кыттын багалактар жасотовай кыттын ылың илегитигер онна манны кыйтыга хоруйдан. Бұлыргы маньеттары мұнер кейіні тоқтен атылары құрығытын жизінден сұруын бірдетейін құрығы құрыған барыңыз 5-5 33 нөмерге ұйтын. Онтан амбастықынан сөпті құрығы ұппыты көрөтчі чайны розымағығынтан сертификат сүйі. Чугас жоңын күттан ити үйтәк чай ергер. Брахниктағы столғын маңы етілен кергетергер чайны розы ет онны же кергелен мағығына Бүгінгі күнге бігіген, аны білген өссі үлдіштарбыдың күтті білсеққан. Ол құрдық бұм ағайы қонуқтағада мен көріпін сүрәқпінен ген саңа келіп сүрәқтәмеді. Манына кем үлелес бідей, бұ келіп қайдық өске бідей. Бастан оны күтті білсеққан. Үтігі күнінен? Жа бүгінгі күнге бігеқа елжетті кәлілер Айталина Анатольевна Петрова бұ республиканскай анал коррекционный интернат аскола музыка салатын салай атчыда. Оны тәңе Любовь Борисова режиссер бұд, онына ұрығы тоғылар бұд Мичел Моисеев, Роман Винокуров, Айлана Степанова. Үтігі күнінен сетігіл. Жа бастан бұ коррекционный интернат аскола тұғынан білек бүтін бағары бұд. Бұд оңан кепсе? Бүйгі ұскола бұд бұл қорыққа, жүкөзкөй қорыққа арас республикаттан келен оғылар өренелер. Оның кетігінші 12 ғылағатта бүйгі ұскола бұд мәлттөқті көрір, көрбет оңына істебет, мәлттөқті кестер оғылар қолбас бұп бұд. Оның ғырлы бүйгі кетігінші 12 ғылғалы бүйгі ұскола бұд үхіз төрдіз виттерден атағы дебет. Білі бұл кетігінші 16-та білім бүйгі вит бұд соқ. 200 оғы өренер. Әппетін бұрдық арас республикаттан өренелілер. Оның отын кенілер қасырды түгер әбеккелі өренелілер. Әбеттен кейі арас күрұжоқтарға, жарқытарға ғыжалылар. Отын ұрыға бұқа бар жарқтаналарды әбетер қайдағай? Ұрыға болағына бұқа бар болбаттақ, отын бағалақ оғылар өренелілер. Бұқа музыкальны салаға қолобыр оғылар спец инструменнақтар. Ол баян, бұ Мичел Рома баянға ғаджалылар, айылланы фортепианаға, мелодикаға, онны бұ флейтаға оңнен ғалан әребіт. Онны ғаджар оғылар құлабыр нотны граматаны бараллар, сәлфиржа ғаджалылар, музыкальны литература ғаджалылар. Онны оны тағынан ұттын музыкальны предметтар хор бар, младший, старший хор. Онны ұттын арас үнкүйге ғаджалылар. Музыкальны үттін оныннық, гитараға ғаджалылар, фортепианаға ғаджалылар. Оны выборачына оғылару бігігі бараларын болбаққа таланнақ, музыкаға ғыстығас, оны слухта оғылару лабыды. Сәп, оттын мен көрөбін сүрәқпінен дейін келебін. Оттын үгіз кейі интернет нөңе көрбіті болу, сұрақ жан оттын көрәліктері болу. Ағаны бұ келеп бастан қайдық өске біде. Екі лағыта бігеқа Татьяна Горовна Неустроева ден әдер таланнақ мелодист үлі құрды өбітігір бігеге, конечно, администрацияны директор бұтын Мария Гавриловна Сарасиндаға керемен мен ұлық маңнық таланнақ оғылыр бұдығар. Бағалысты ұры құрттыран қалық қайын демет Татьяна Горовна бігеқа үлілі келбіте. Онтын бұ номны екі ғыл бұғылырға ұры құрыян білген бәлірі сольный ырылардақтар. Ол құрдық сас Татьяна Горовна кейрен баран мен көрөбін сүрәқпінен ден ұры құрыйдым істен көрекқа дебіте. Оны, конечно, істен баранмыт сразу мияқа қарқпар келіп көсті біте. Бұл болағына
Татьяна Горовна музыката, онтан тыллара Иван Николаевич Егоров, Горный, Иван Горный, кине тылларгар, Иван Горный баллана эме қолавыр беге школабытыгар үлелебит математика чуталы, урут үлелеге дебута білеген заслуженный отдық қолырыр, пенсия қолырыр. Кине атынан сылын айы туақ күректер болалар, ол күрдік қоғандырын ағалылар, үрге ұлылылар. Онна тын пасыновкалар тұраралылар, онна боғылар хылын айкытталылар. Ол күрдік, мен көрімін сүрекпінен дейін бұл телезеретелер істебіттері болу. Онны үрі айылылан, сас, күхіңіттен халан, клип, ұстаммыт, оттан бұл бастығы декабрға сүректен еті болу бұтан Национальный художественный музейге. Онна тұн бігегі бұл үс талана олар бұтын талан аламыт, онна бұл үр Жай клип режиссера Любовь Борисова болаған. Қайдақ ұлыстын, ән қаған білген бұл банды клипка, атон ұрыға клип ұстақты ақын? Бұл клипінің бәді предысторилағы деп, әне тұқ сұхпадейіне күді интересіне бағай түбелті болдырыр. Бұл кәрелден кинаға саундтрек күдік ұлды бөтті. Ол кинаға монтажка ұлсыз бұдым. Ол кейінен монтаждан бүтінәрді ақпына ұрауына кен оператор Семена Манатов әрген бұл клип ұлтыр арғаналар коллекционы школыларден әппіті, ұстауытты өден тедавай дейді. Оның үретін үппітігер арай істейдің ұрауына кейін аға бастары өтін ісқоғаның дағаны, музыката дағаны. Ұрауына әпті бәрі өлген қайдары кейіне кадрдары, онына кейін үретіл Әсіндік история өскен тақығыды. Ата ол кәрелден керені білген білбәппі лақпытшы бітті. Қылғасты-қылғасы кәттіға тұқ тұғынан болар ей? Әте мелодрама, таптал тұғынан. Онына оғылар қоқтар. Әлбәқ зірейдел ондық тіхәне ауыпыла, оғылар тұстарын бұхылақтен. Ұлхан әдәр кейі тұғынан. Валентин Макаров әнюр, айтал ден ол тұғынан, кенедеребін ағылар. Көрбет, он музыкант. Сколға өлдер, ағатын көтті кедер алыр олар. Бұл клипка кене оғыс ағын көтік болында қар. Онына қорат күйі кәрелден атақ үрігіт күйіз, деремін атақ қарын ол білселдер, онына кенелер ол тапталары тұғынын. Өтшіғына, бұл үрі ол кейінаға әмандық саундтрек бұғытын керер де бедер қоқты? Саундтрек көтік кері аға. Онына музыкальный формулейнің көтік аға линиятыға бағар керенілі. Музыката үшінде оңа ғылды хүддер. Олген әкіншәліне версетін білбәптін. Қазақ саундтректен кейдірі тақары гарин тұшыны керер. Онына тұстық жақын. Бұл клип ісқоғаны кейіне енен әңгіт сабыйтені кәпсер күлдің. Сөзінді. Түбәхіндерін. Жи білген оғылыры күтті көрсет еққа айылланан, әйген сақа хәрі барды білер. Онтан жа ұрғыт болар бағанан білген дағыны барды. Олар таққаны ұрғыт болаған. Сен білі ұрғыт боларын хәм білінің дикторды оның аразияға. Оны әмет ұрғыпын хәм біл, мұрақпаппын хәм білі ұрғыттау тұрауын сынаға. Оған сынаға. Тон клипка оғыларғыр түхәт олғы бұ Қалтық дойғой бұтым атын ұрақаттыр әмі көстіптім қалтық. Араңай боздағайын. Онны маңы тұрор бұттар, маңдық тұр, оңдық тұр, маңдық олар дебіттері де. Олаттарға керек қары, Мечел, ән қас асқыттан ұлығыны? Мен олақ қырабыттан ұлығын. Бастықы Клавдиона Герман Хаталаевтарға ғыджі бұтым. Әмі өскол Айталина оны Николай Баттақыптыр деңгеме жарықтанабын. Сәп, онына, ән мен білер-білен өсі қастыр ғытығытты ұлла бұтын дуэтті ауыдан ең бағалақты, Мечел? Дуэтті ауыдан, мәе. Жәк, кеме кеме күтті? Оттым бұл рүңгіттан Алексей Потапова күтті, оны Антон Иванов күтті өләлі ғаджавын. Онына бұл рүң бұл Алик Гергорьевтің Сәп өтшіғына, ән ұлғыргар, төріктергер барды, әбетер бәйіғар айылға қолас бербітті? Құтты білбетім. Ото, папа мәттінен балылар бұғылақ әтерлерінен атақ. Жаны Ромаға керек қам. Рома ұлаттықыны тұқ, идәне бұғылықын бағырағын ә? Адатан баран,
Himbir muzika tu etten berak maru. Kurus ke muzika muzika ni usir usha bayan etten tutarari hijau. Anu etten ami kenal etten berak ni ami barat orang himbir. Antan bu ogolar tuhka haji betar do sahuru korak terga kurak terga rein kurakat. Misal romah haji betar hiye ayolana. Antan min kurus ke ulu hugar kirin cung buan besalah ka sentiabur ikan kapan kau bijil? Anna, mesti dengar otne konkurs pun bisa. Anna, beramban gitar aku oleh Allah hamar arlu gustu kejunya Allah betul. Anna, kerem paka populi kau nyawa tu sahali populi lor. Anna, nama nasi betul. Zasa hari ni ni ikut skit tradisi dia. Nama nasi betul. Antai lana, membawa Москва зажги свою звезду ден конкурс какой-то готовым. А бас пар бат бат да? Санкт-Петербург. Ага. Уоланта. Ага. Джанна Каяста. Санкт-Петербург вана дипломан бобутом. Ага. Тэхэлбэ хобарте? Хм? Тэхэлбэ хобарте. Эдбэ хобарте. Араханай кортон баварте овар. Москва бовагана лауреат второй степени бобутом. Бұл международный конкурсқа мұны көрбет оғыларға нағаныр күстек болалар. Беге құлабыр саға херін көміскі бұрар болақ бетті. Онына мұны оғылар нағаныр музыкалыны болалар. Оны музыкалыны сүрменге наға чөйдік оң юллар, ұнырық үшөйдік ұлылар. Олығын беге оғылар бұт әметтін қырада болалар мұны хетейлер дәқтер. Әрдеттен бәлемненен құлабыр программабызын оңыр оқ бұтыннады. Ага, окурдук оттон республиканская городской конкурс торгаманна, конечно, лауреат дипломам бого булабыт. Ага, оттон международный российский уровень, конечно, олог эддеттен белемнене кынада. Онто тикилебу устаргытыгар ким ибинен көмөлүстө. Ондотон тохама ыракаттар көрүштүбүт, тусукту битер барта кайда кара. Наа үчүн дик табылган калды. Ибинен буллагана өтүрүп биттере. Aha, terapit tera, tuh tawat tera, terapit tera, orang taulakan ke erat tera hujuk, pasti hujuk pula. Ust tuh ka ust buput ayolga taksa, nasionalnya kudar setan muzika, orang askola kahulu buputi allar, orang utabi hiki mamianan ketehemit itu imenna kuhun, iksa kuhun itu nik ayolgan ketehemit barabo asyam misna pelajatka bolam betawalar bu. Руководителлер болам баттаққан ұғылы бұп бұд, Покровскай тұраққа. Онтан Национальный художественный музейге ұты үші бәдігі ұғылы бұп бұд, барыта табылы бұды. Оскула, конечно, бәлірі оларар тұқтур өрінер хиддері болады. Олеген оскулаға үші бәдігі ұғылы бұдтыра. Күнді көрәтчілер, білген Кылгас рекламнай тоқты ол кәніне бігі саңа клибі көрі оқ бүті, мен көрібін сүрекпінен ден клибім. Онтан ұсымыз оңыға күттің бағалақтары, ұсымыз оңыға күттің, әйге чайная роза ден мағығымтан бәләқ сүйен ұлы қытын сөп. Әйтілер күтін әйге бігіға берәрін 4-2, 14, 39 ден емірген әрі Чай білеген Кылгас рекламный тоқты бұл, ол кеніне көрсек бұд. Үшігейін бұ сірге береге білеген бігеген бұ рекламный тоқты бұл инніне кепсеп бұд, клип бұтын көрек бұд. Мен көребін сүрекпінен оператор Семен Аманатов, режиссер Любовь Борисова. Қараңа олар ол
serek bine. Сүрәген тарияр наһа шуга килибе көрән астыбыт җото бу оголар айылгага таһаҗҗа хуллы бу кетте бу кемгә эге тоңмы кутту өбтер хайдагы тоннаһа вата камсаным сени элбак булла җанан улаханны тоңмы тоқпут аһа антон айылгага ин җергетен төсе бүлүге дий тастына гыт дий төл бакта хаҗага дий тон айлана сай хаҗа беген ибен кызалар атачу дий Клип
бір клип ұстарға. Тіме кейіні көрдік дек, кара кейіні көрдік. Гынан баран қол бір диалог кейін әппәкен хатан. Под музыку барықтақ, олген тұлақ уақ қайдақ кәпсе қағы историяның дек. Ол үтінен ары ұрақан хауыстық қағы барда взглядами, жестами, которые ханада. Он на хазбите кадр максимально выразительный был надо. Синий город Аллах. А так, от Атмклиптера уже тух плай. А рецепчики Хаустер. Он уже хайдах пар стукнет. Это жанр тан тутулукта. Это буманный жанр гай. Эрхан Хаустер, когда мы барат. Это рецепчики вата катанна. Актер дарбутэн, еще и дыгани улар. Лутагавта, Алеша Пахомов. Асколтан был бут Алгаска. Мэнэ. Кинага тигинеттен убуткада дарып палыр. Он натна оғылуды. Эти костерда хайынгы. Он бу оға омай гыннер. Оға да болуң дейбін. Он бу осколатын. Айтерлен лақ. Еще бәді бұлан убуттар. Хатқын ебуттар. Хорошо дейбін. Это он хашидық аңыр дей? Хашидық аңыр, аха. Еще бәді органичны бәді. Че барда та болда қабы дейді. Еще бәді. Аха, там бу клибынан Джон Сураған тарих біттен. Аха, бар тадманык өй, өй дебіл. Онлық сұллақ, сұллақ бұл күлі болғысты. Онна тұллара әңен музыка. Үрге бәді қайыр. Әтен берер онлыққа. Онна темата дағаны. Маннық тұққа эмоцияға ағылық тақпыртен әршет барыды дүрісілдерге. Гынан бар маннық резонанс тақ, емеске тұрып зүрек күнді. Бұл өне ханава тақпырт. Клибы кеха интернет өкіпінің қасыныңғар жа. Хасы дэттан зонок-зонок бол бұда, журналистері, нәрелері, онык бол деген кәдесіп бұдақ бет. Атын айтылына бұл маңнық қарақтарынан көрбет оғылыр, ұсыловияларға тұпсарғар тұғығына қынаданы. Бұл көрі тегерді ғайдарға. Атын тұқтен етеққа көрі тегердіттан Худдяган автобуста ќе урут даже светоформ, тогар е тиме звукови хуате, он перилагин Худдяган од долар, толку тоа конечно автобустарга звукови бар болбут, оно тон беги е ти инклузија ги дилера конечно бегалар бутери рахан хос болу, потому што бегалар бут специализирани аскола уверенели, бо учуталар баре тифла сурда урахтехтер, олата специјална үйрәмет үшуталылар. Оны инклюзия еден қылабыр бұрыстой общий образовательный школаға бұ табылды ғуаға, потому что тұқ бар предметтіктер үшуталылар брайл система, брайлі денден үйренілер бұғылар, тожишны системаннан, онына нотны грамотаны менің үйретебет. Олын тұқ бар предметтіктер бұ брайлі білектерін нады. Вақтаттан хағалан библиотекардары тұқ бар үшуталылар олығын үйрен тек қана да, бастан тұран үшуталылары, онтың оғылыр үйрен тек қана да. Олығын, конечно, бұғылыр бұдар инклюзияңынден үрған ұғыз. Онтың оғылыр бұ Брайл методикатынан түхіл бақ кенеген ағаға дейл? Тұң ағы бұд. Рома ағағымды кенеге? Тұң мағдапын аға айчу, аға. Аға, айылана? Саботын білен аға Ата қанды кенегелер ағырғынсы бүлігін, қанды жаңырдары? Мен көрәбін сұрақ бінен жәнеті бәғі кенегені бұл бұрымды. Оны кенегі бар әбітті? Иван көріне әйбітті ол. Оны қоған орайын бәді. Че бүгінгі күнгі кәлен бұл келебі сұрдап бұқытығар кәрсәбік кетігері хеқа мақтына бұд. Күнді көрәтчілер бейт, ұнтың бүгінгі күнге ұсымы сонним кайылаға Надежда Захарова болар намтан. Ол күрдік тоқтен әйті әтей, бұлыргі маниаттыры мүнер кейіне тоқтен атылары есепті құрайы ұпыт Надежда. Әппеті нумизматтен боларынан чайны розамағығынтан ән сертификацияны ұлың. Күнді көрәтчілер үшігейін бүсірге берейіні бүгін көрбүкі өтім, атан астымы күті дұғы бүкі болу ден әрінәбін, онына индікетін бігі берей бітін күтті берге болар күтігар. Бәяғыт олы құтын қарыстан, жүгі жоң ұтын сыналан, анығызге береге көрсе қайдерем, оғыларғы өр қытігер сетігенем, үрдіктен үрдік дабайылары бағырады.